3900 Futuremi nioqqutivarput atisat Nuuk Coutureminngaanneersut, taavalu kavaajat taskillu Great Greenlandiminngaanniit. Tassa Qiviuni tuniniagaaraagut umimmaat Qiviuni tunngatillugu nuersagassiat nalinginnaasumik qalipaatilik, qalipaatit assigiinngitsut. Taava aamma umimmaat Qiviuani nuersagaqarpoq assigiinngitsorpassuit naammasseriikkat. Maani pisiniarfimmi pingaarnertut nammineq meqqiuterput inuit tuniniagaraarput. Taava taassuma saniatigut angutinut arnanullu meqqit assigiinngitsut Europaminngaanneersut pigaagut. Nuup Qeqqaniipput atisaarniarfiit pingasut nunatta kulturianit aallaaveqarlutik atisaarniartuusunik. Inuit Quality Clothesip nunatta ississinnaanera isigalugu kavaajaarniarfeqartoq. Qiviut umimmaap Qiviuinik aallaaveqarluni atisaarniarfiusoq. 3900 Future avittat isumassarsiffigalugit nioqquteqarfiusoq. Aajuku atisaliakka ilai, aajuna Sara Tights, siullerpaarpaammi sanaara, taamanikkut namminneq mersortarnikuuakka. Atisaliakka tamarmik ateqartinnikuuakka, soorlu una Saramik atilik, illooramma Saramik atilik. Tulluartinnikuugakku taanna tujuuloq. Taamaammat Sara Tightsimik ateqartinnikuuakka. Qalipaatit assigiinngitsut pigaagut, lilla sungaartullu qasertullu. Uku avittassallit uangaana designikka 2013-imi aallartippakka taakku. Kalaallisuninngaanniit ilai takutinniarlugit kisianni ulluinnarnut atisannut ikkutillugit. Kupernagit kisianni ilisarnaatertut atorlugit. Aajuna avittallit taamanikkut naqitsinnikuuarput kisianni massakkut mersorneqarnikuusut. Kusanartorujussuupput. Taavalu erroraarni pitsaanerusut. Aallaqqaataani uanga nammineq tamaasa mersortarpakka. Taava kingusinnerukku Jeanette Holding firmamut ilanngukkami Nuuk Couturemut produceertittarpatsigit Portugaliminngaanniit. Taava ukiormut marloriarluta Portugaliliartarpugut. Tassuuna nassiutereernikuullugit titartakkakka. Taava Portugalimukarutta akuerisarpakka designiliakka mersornerai. Taava tassaninngaanniit Nuummut nassiutsinneqartarput. Aajuna atequt Gita Skirtimik atilik. Assitalik. Karlo Miki Lukassen assilisaa. Nuumminngaanneeq assiliaq. Aajuna sermitsiaq. Siku arsarnerillu. Atillugu kusanartorujussuuvoq. Stoffi sulaava? Una annoraamineq scumbamik atilik. Taamatut naqitsineraanni iluartorujussuusoq qalipaatai kusanartittaramik, taamatut assi naqitsinneraa. Taavalu ataatigut mersorneqanngitsoq. Taamaammat iluatsikkakku assinnut. Timigut assigiinngitsorujussuugamik. Taavalu eqqarsartariaqarpara soorlu talitai takissusai kikkuunoornerugut soorlu utoqqaat, inuusuttuaqqat soorlu tamakkua. Taavalu aamma soorunami kipinera qanoq innersoq timaanut. Attuumaguni imaluunniit attuumanngikkuni. Soorunami arnat tamatsinnut titartaagusukkaluarlunga kisianni aallarteqqammeqqatta taanna atisaliarput soorunami sivissusilaarpoq soorlu atisaliaq ataaseq aallartereerukku titartarnera. Taava qaammat sisamat aatsaat qaangiutereerpat aatsaat tassani mersornera siulleq takussavara. Aajuna Future Dress. Taamanikkut Greenland Export Futuremi ilaagama Katuami pitcherama imatut oqaluusillunga 3 minut atorakkit, oqaluttuarniarlunga sunerniarlunga Nuuk Couture tunngasunut. Taava unnuaq siuliua mersornikuugakku imaattunik. Taamaammat Futuremik ateqarpoq. Atillugu kusanartorujussuuvoq, attuumalaarpoq. Taava tassaninngaanniit uanga nammineq aamma mersorlaartarpara aaqqillugu. Imaluunniit allaffigiinnarlugit imaassanngilaq, imaassooq, takinerulaassooq, imaluunniit arlaat. Qalipaataa ajunnginnerpata imaluunniit errornera aamma taanna misissortarparput. Tassa ikkusoreeruniuk soorlu 30 gradimut annoraaminik errorsinnaasoq. Taava uagutsinnut misissortarparput errorlugu. Immaqa 40 gradimulluunniit misiliinnarlugu. Takuniaratsigu ajunnginnerpata taamatut errorniarlugu. Aajuna Sara Top. Soorlu Sara Tight kisianni talitaqanngitsoq. Aamma qalipaatit assigiinngitsut pigaagut, lillaqasertullu tungujortullu. Taava aajuna nutaarsiaq, Grace Tunic. Kusanartorujussuuvoq annoraaminik oqimaalaartoq. Kisianni atillugu nuanneqaaq, kjolitut atorsinnaasoq kisianni aamma qarlinik iluatigut atorsinnaagai. Kalaallisunninngaanniit unartai isumassarsiffiginikuuara imatut Grace Tunicimut ikkusserlugu. Aallaqqaanni taamaanikuuvugut, marluunikuuvugut, kisianni akisuallaarami. Annoraamineq imaanngarteqqaarlugu, mersorteqqaarlugit taamatut akisuallaarami. Taamaakkaluaruni soorunami. Kisianni soorlu massakkut Portugalimi sanaatittarparput atisat. Portugalimi aatsaat uagut bestilerutta, aatsaat annoraamineq sanaassavaat. Qalipaataa aamma aatsaat tassani annoraamineq qalipaataa sanaassavaat. Taavalu mersorneq, naqitsineq, mærkit uku Nuuk Couturemi allaqqasut. Suna tamaat aatsaat sanaaqqaarlugit atisaliarput tassani naammassissapput. Taavalu tamaani taamaaliorsinnaanatalu. Maskiinamik nuersakkat, maskiinamik nuersakkat assigiinngitsorpassuarnik sanaartugaasarput, assersuutigalugu ukua paffimmut paffequtit qaqortunik allalerneqarsimapput ulloriartai. Tasseqarpoq tungujortunik allalinnik, qungasequtit atiinnartakkat qilersunngikkaluarlugit imatut atiinnarlugit uani oqoqutaalluinnartartut. Tassa taakkua assersuutigivakka maskiinamik nuersakkat. Taava aajukua assammik nuersakkat paffequtit. Paffequtit assigiinngitsuupput, ilai kullutaqanngitsut, ilai kullutallit. Kullutallit aamma iluarineqartorujussuupput soorlu aaqateqarusunngikkaanni taamatut atorneqarsinnaasut oqoqutaalluartut. Taava aamma tassit assigiinngitsut sanaartortarpagut. Nillertikkami aasiit assut massakkut taakku apersuutigineqaqaat. Aamma qungasequtiliortarpugut soorlu atiinnarissat uumatulli. Putoortulersorlugu. Qalipaataa aamma kusagisaqaat taakkua. Tassa taamatut assigiinngitsunik taakku eqqaasinnaavakka aamma soorlu qungasequteqarpoq. Soorlumi atagu uuma qalipaataa takusinnaavat qaamanerungaatsiartoq. Tassa imaappoq una umimmak, umimmaap nuersagassiaa una silkimik akullugu. Taamatut qalipaataa allaanerussutiginera takusinnaavarsi silkimik akullugu, qalipaataa qaamangaatsiartarpoq. Assigiinngitsut. Taava aamma umimmaap qiviuani nuersagaqarpoq assigiinngitsorpassuit naammassereerikkat. Taassumalu saniatigut aamma puisit amiinik tuniniagaqarpugut aamma qiviup iluani sanaartukkat. Assigiinngitsut, aaqqatit, isersimatit, nasat, vestit, aaqqanngitsut. Tassa umimmaap qiviuata pitsaassuutigaa una, ulliinnarninngaanniit arfineq-pingasoriaammik oqorneruvoq. Kissartumik iluartumik tunisisarpoq. Taavalu una nuersagassiaq qituttuararsuulluni. Taamaanneratalu aamma silarsuarmioqatigiit ilikkariartortorujussuuaat, taavalu aamma apersuutigisorujussuullugu. Uliguaqarpugut atiinnarissat kusanartorujussuit tungujortunik aamma aajuna ullorialimmik allalerneqarsimasoq. Tassa aamma taanna silkimik akusaavoq, qaamanerusoq takusinnaavarsi ilamiunut naleqqiullugu. Anguarmi. Taava aamma nutaaliornikuuvugut, nutaaliornikuupput Sisimiuni imaattoq aaqqanngitsoq. Aaqqanngitsoq umimmaap nassuanik attatilianik kusassaaserlugu. Aamma kusanartorujussuupput oqorlutillu. Assigiinngitsut taakkua. Taava aamma imaattulinnik, talilinnik peqarpugut assigiinngitsunik, qalipaatit assigiinngitsut. Tassa 100 procentimik una umimmaap qiviuinnaaviani sanaajuvoq, takusinnaavarsi qalipaatai qanoq kusanartigisut. Taava uliguaqarpoq aamma angisuunik. Aamma taakkua qalipaatigissunngorlugit, tunguusanngorlugit, assigiinngitsunik qalipaaserlugit sanaartorneqartarput. Assorsuarlu pisisartut iluarilluinnarpaat taakkua. Tassa nungoraannavittarput taakkorliit. Tassa tunisassiorneq ingerlavoq Sisimiuni. Sisimiuni arnarpaaluupput taakkuninnga sulisut. Tassa amigaateqaleraangat Sisimiunut sapaatip akunnera ulloq aalajangersimasoq piniartarpugut. Suunukua amigaatigilerigut, taava tassa kalerrikkaangatsigit piginngikkaangamikkit sanariarlugit nassiuttarpaat Nuummi. Assersuutigalugu taakkua takutitakka tamarmik maskiinamik sanaajupput. Taava una takusinnaavarsi, siaaleq. Putoortunik assigiinngitsunik tassami holdmønsterilersorlugu sanaaq. Tassa assammik nuersagaq taanna. Attorlugit malunnartarpoq aamma saannerumaalaannguartut ukua maskiinamik nuersakkat, kisianni oqussutaa taannaalluni. Taava aamma qungasequtaatigeqarpugut qalipaatigissunik imaattunik. Taakkua aamma assorsuaq iluarivaat pisisartut, ingammik aamma inuusuttut qalipaatigeqigamik oqorluarlutillu. Kusanaqalutillu. Uliguatut atorneqarsinnaavoq, qungasequtitullu ugguuna aamma atorneqarsinnaalluni. Assigiinngitsunik aamma qungasequteqarpoq. Taakkua angutaanerusut taakkua pisiarisarpaat, angutimmi aamma umimmak iluarilluarlugu aamma atortarpaat, assigiinngitsut qalipaatit nalinginnaasut tungujortoq tungujortutaartorlu qungasequssuit qungatsimut, Qanoq taasara, qungatsimmut nermullugu angisuunngorlugu angutit taamatut atortarpaat. Nuannersorujussuuvoq, inuit aamma ilikkariartortorujussuugamikkit, oqaluttuuttarlugit suunuku iluaqutai assigiinngitsutigut. Aamma paasinnittorujussuupput massakkut inuit iluarisimaartorujussuullugillu. Alersiuteqarpugut aamma, taakkua taasarpagut suuffami iluarusorujoorusukkaanni tassa atorneqarsinnaasut. Umimmaat qiviui ukua alersit støvleqarluni atugassiaanngillat. Taamatut atorniaraanni en, to, tre nungullassapput. Kisianni tassa isersimaarutit oqorsaatit angerlarsimaffimmi iluarusukkusukkaanni. Atequteqarpugut aamma assigiinngitsunik, angissutit assigiinngitsut pigivagut, naatsullu takisuullu. Taakkununnga aamma atorneqarluarsinnaapput kanaakkut oqorsaatit. Massakkut sila nillertimmat assorsuaq taakkua oqoqutitut iluarivaat. Qungasoqutaateqarpugut assigiinngitsunik aamma ilusillit, saavit tamarmik takuneqarsinnaapput, assigiinngitsorpassuit qalipaatit tassani atorneqarsimapput. Kusanarluinnartut. Uliguatut aamma taakkua atorneqarsinnaakutsoorput, taavalu aamma qungasoqutaannartut atineqarsinnaallutik. Maa 90-ikkunni, qassit 90-ikkunni aallarteqqaarmatali Umimmaat Qiviuanik misileqqaartalerpunga, taamanilu aamma paasillugu qanoq iluartigisoq. Inuiminngaanneersut maaniipput. Taava ataatsimut inissisimaffeqarput. Arnanut angutinullu kavaajat. Taavalu ulluinnarsiutit amerlanerpaat tamanoortut. Meeqqanullu tujuuluaqqat maani inissisimapput. Tassa aallartitsisuupput piginnittuullutik Hannikkut Dorthialu. Taakkua pisiniarfiuteqarput ukiorpassuit, nalunngilluarpaallu kalaallit inuiaqatigiit sunik perusunnerunersut. Taavalu aamma nunani allani pisisartuulluta ilaa. Taamaasillutik isumassarsiarisimavaat uagut kalaallit nammineq tassami pilersitsilluta peqalissasugut. Tassanngaanniit aallartissimavaat imminnut taamatut apeqquserlutik sapinngilagut uagut kalaallit aamma. Taamaasillutik tassanngaanniit isumassarsiat aallartissimavaat. Aana tujuuluaraq kingulleq nutaaq apumik taaguutilik tikeqqammerpoq qalipaatinik marlunnik, taava talilaatigut ilisarnaaterput ikkuteqqalluni. Ingerlalluartorujussuuvoq tikiinnaavilluni, ingerlaannangajak nunguppoq, ullullu qaninnerni nungunnissaa ilimanarluni. Ullumikkoqqissaaq suliakka assigiinngillat. Suliartoraangatta ataasiinnaavik suliarinissaa naatsorsuutigineq ajorparput, pisiniarfimmi suliassat allanngorartaramik. Ullaaq suliartorama siullerpaamik mailinga qiviarpara. Taava tassa taanna takutittarpaa ullup ingerlanera qanoq issanersoq. Taava aasassat aavakka, taavalu amigaatigut pisiariartorlugit ulloqeqqannginnerani. Aana arnanut kavaajaq nutaaq, ukioq manna saqqummertoq arnanut, Ivimik taaguuteqarpoq. Taava ilusaa kavaajaq siulleq saqqummernikoq malittaralugu ilusilernikuuvoq, oqorninngorlugu. Taanna iluseq iluarineqarpallaaqimmat isumassarsiorfigisimavarput. Iluaqaaq, uanga massakkut atuinnaavippara. Taava allaanerussutaa annoraaminertaaninngunnequvoq, oqorsaatitaqarnerulluni qiviunik. Taava logoi mersornerupput, taartumik qaammartartut, seqerfigitikkaangamik qaammartartut. Taava pisarnertut meqqutaa imaattuuvoq. Paskabjørniminngaanneerpoq. Tassanngaanniit tassa sukkasuumik ingerlalersimapput, suliaq sukkasuumik ingerlalerpoq. Aallaqqaammut suaararpassuit soorunami suliarineqarput, atissat, logossaq allallu tamakkua soorunami aallaqqaasiutigineqarput. Taava tassanngaanniit tassa nioqqutissat suussanersut. Tassa aallaqqaammut pigilernikuuagut kavaajat tujuluaqqallu. Tassanngaanniit aallartippugut pingaartillugu nunatsinnut, pinngortitatsinnut tulluartuunissaat, taavalu kalaallit suut perusunneruneraat, taakkua aallaavigalugit aallartissimapput. Taavalu ineriartorluni sukkasuumik. Massakkut suli ineriartorujoorpoq kisianni ukiut kingulliit taakkua kingumut qiviassagaanni sorpassuit anguneqarnikuupput ukiut ikittunnguit ingerlagaluartut. Taamaasilluni ineriartupiloorpoq. Aamma suli ineriartorujoorpoq. Inersimasunut aallaqqaammut aallartinneqarput, kavaajat atisallu. Taava tassanngaanniit meeqqanut aamma peqalerpugut, assigiinngitsorpassuillu aamma saqqummersillutigu soorlu nasat, qarliit, allanik ilaartulerlutigit tassanngaanniit. Angutinut kavaajaq nutarsagaq. Nutaannginnerusumut assinguvoq, kisianni pitsanngorsagaalluni. Iluatigut kaasarfittaqarpoq. Taava annoraaminertaa ninnguneruvoq, nutaannginnermi qillernerulaarluni. Oqorsaatitaqarneruvoq, taava aamma luukut imersugaallutik. Seqerfigitikkaangamik qaammartarlutik. Uanga nammineq ingerlatarinngikkaluarlugu kisianni qanormaa akisussaaffeqarlunga maani pisiniarfimmi tulluusimaarnartorujussuuvoq, kalaallit taamatut nammineq arnat marluk ikioqatigiillutik meqqimik pilersitsisut atisaliorlutik massakkut ulloq mannalu tikillugu ingerlalluartumik, atugaalluartumik, takussaasumik tuniniagaqalersimanerat. Taava nuanneqaaq, tulluusimaarnaqaaq, taakku arnat sullillugit, suleqatigalugit. Natsat assigiinngitsut qalipaatit pigivagut. Taava assigiinngitsut marluk sanasarpagut, una ullitaqarpoq. Taava aappaa ullitaqarnani. Inummiit inummut assigiinneq ajorami suna atorusunnerunerlugu. Ilaasa soorlu ullitalinnik atorusuttarput. Ilaasa ungilannarilaarsinnaasaramikku ullitaqartikkusunneq ajorpaat. Taamaammat marluupput. Taava ilisarnaatit assigiinngitsut aamma marluk atorlugit. Qalipaatai allanngorartillattaasarput. Taavalu luukutai. Arlaannik aalajangersimasumik ujaasivit? Naamik. Aalajangersapilerama. Aa. Oqaannassut arlaannik ikiorsinnaagakkit. Uannut immaqa unamminarnerpaajuvoq piffissaq. Suliassat assigiinngitsut annertuut annikitsullu arlaliusarmata ullormut nalinginnaasut suliffigineqartartut 8 tiimit amigangajattarpoq. Taava aamma suleqatigalu oqartarpugut ulloq tiimit amerlanerussagaluaramik, angumerisassat tamakkerusunnartaramik. Taava uanga nammineq ulloq manna tikillugu suli ilinniarpara suliassakka agguataarnissaat, pingaarnersiuinissarlu. Taanna unamminarsinnaasarpoq. Pingaartittarparput atisat inissisimaffii allanngortillattaanissaat. Pisisartugut imaluunniit isaasut ullormut imaluunniit sapaatip akunneranut arlaleriarlutik isersinnaasaramik. Taava iseraangamik imaattannginniassagamik aasiit taakku. Taava allanngortillattaasarpagut iikkanni nivingasuutigut nerrivinnilu nuisasuutigut. Ineriartornera uanga isumanni sukkasoorujussuuvoq. Ammaqqaarmalli maaniinnikuullunga tuniniagatta annertusiartornera taavalu aamma isaasut akulikissiartorneri, amerlatsikkiartorneri sukkasoorujussuarmik ingerlanikuupput. Ingerlallualeriartuinnavippoq. Taavalu ullut tamaasa ilikkagaqartarpugut isumassarsiaqartarlutalu qanoq ussassaarinissatsinnut taavalu isaatitsinerulernissatsinnut assigiinngitsut iliuusissat.